Tuh lagi dipanasin Al. Cowoknya liatin dong, masa cowoknya nggak diliatin? Cowoknya belum lihat ya? Tuh mau dinaikin tuh, cowoknya nggak lihat ya? Udah lihat, kok nggak mau? Tuh, padahal udah mau ditaikin tuh. Tuh, cowoknya masih lirangin tuh. Belum belum sadar dia. Oh, baru sadar dia Al tuh. Tuh baru tahu dia. Tadi mah belum tahu ya Al ya.